quây, phả síp pi nên tôi, văn con mà kinh khẩu kê đa phu, văn sư mà chân tu kê tôi, chếp báu mơ phu say nhê tếp ơi ơi. Nhăng bơ kê nong bọc mơ nai đoàn tăng tiểu nam báu qua năng giật sổ đảy 21 pi nên tôi. Nhăng bơ khó đoàn tăng tiểu nữ báu qua năng nhị sổ mơ nai đảy 17 pi mơ nên tôi. Mơ nai mê tư pô đên bê tư đúng đên đan tư năm đên tư si sổ si tên na. Mọi vì na siêu lắc tăng tên, mọi khăn bồ siêu lắc tăng tên, tăng bơ giờ này tăng tên, tăng tí ngơ, gai năn ta đúng ghêu bên chếp đa quang ạ. Bưng này mơ con đăm bên tên đa rồi. Bên sổ căn bản than pay xa, bên tên căn bản sơn pay sét. Đăm lau dù bản than sét căn, thay lau dù bản sơn ta sổ. Khen xa kham bọc khai năn đa thổ công khen đường kham bọc mơ này đân đông thành vang la thổ ti. Tô ti dù pô cú lê son, pon son công sao dù pô cú tai không la sư. Tô công mà thân thân đôi mây, công sao mà say pay đôi thơ. Tô công mà mơ đơng mơ xa công pham khâu xa, mà khay tăng binh quân mơ này khâu sét. Tô công mà thân thân đôi mây, công sao mà say pay đôi thơ. Xa này mơ nung ghêu páo qua, gương này mơ con nó nằm páo leo. Khen xa mơ Lạng Sơn lê tỉnh mơ này hữu lũng là huyện mơ này Thanh Sơn lê xã, dù mơ này bằng trên pô cú là son, tô công dù mơ này bằng trên mơ giờ này pô cú tai không là sư. Kham khâu khai năn na thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ công mà coi mơ đường mơ xa cho quan na công sao mà khay tăng cho rộng. Thổ công mà mơ đường hư cao pháp khâu xa khả khay tăng vinh quang khâu xe tươi. Xa này na mi lỗ lăng dăm, hưng này bô mi cầm lăng mơ. Đinh đông kham khâu khai tao quần đinh chăng gò bếp gò bếp hó đoàn giang ngã, mơ tao quần đàn đỏ đàn xa mơ đường mơ xã cho quan, mơ khay tăng cho đồng. Mơ đường hư binh mà khâu xa, khay tăng hư binh quần con đam khâu xe ta. Đinh đông kham khâu khai tao mơ giờ này đăm phương mương pô, đăm pô đăm hó mơ đoàn giang, đăm ca tên đoàn, mơ này pô đăm chung chi pô mi mê ốc ưng. Mơ ca mặt tu tiền, mơ giờ này ca trên đời đoàn nó. Cọc mi tăng lạc mi khay á, trên pháp bưng mi say, mô đinh gà minh mưng mi say mi đèo. Pham sau pháp sâm sưng tay sau tay sưng, ôi, pham sau pháp mơ này sệt căn, tay sau tay ta su. Mơ này người pô đăm công pham công tay mà mơ đường mơ xã cho quan na, công pháp công tay mơ khay tăng cho đồng. Đinh đông kham khân khai nang đông, khai đan kham khân mương nang tay. Nang khân kép pết nang quân dăm, thấy nang mơ quân dăm trên bên đời. Khen xa kham khâu phu ba sinh, khen đường khâu đinh cờ ba đê, khen xa khâu ba đê ta căn, khen đường ngã khâu ba sinh ta su. Mơ đài nghi mơ tên mà mơ đường mơ xã cho quan, cho hư quan, mọi cái gá mà cây tăng cho rộng. Mơ này nghi đung ghêu kham khân ti thầy lùng, con nam kham khân mương thầy kê, cọc pháp kê mê thầy lùng à. Cọc pháp kê hư tăng, mê thầy lùng hư hò. Pháp lâu dù Trung Quốc băn sư, Thái lảu dú Trung Hoa băn con, Pháp lảu dú Trung Quốc khảu mà, lảu dú Trung Hoa mà thảu ơi. Mâu đinh ga đinh cắp tao đảo cao công sinh song săm bơng công pháp ơi ơi. Kỉ khả pháp chu khay cắp bơ đay bình thể bình tướng ơi. Gia đình trong phản đình đắp ơi ơi. Chớ ta tân pháp kê mơ này tạo mơ giờ này, mơ hư cả tay cũ vâng gia đình gờ trong sắm đình đắp. Chớ tân pháp kê tạo mơ quảng tăng vâng gia đình gờ trong sắm đình đắp. Chớ tân đều pháp kê tạo tay tăng vâng gia đình trong sắm đình đắp. Gia đình trong sắm đình đắp. Chớ tân đều pháp kê tạo đình tăng vâng gia đình trong sắm đình đắp. Chớ tân bơ pháp kê tạo đình tăng vâng gia đình trong sắm đình đắp. Vâng gia đình trong sắm đình đắp. Chớ tân bơ pháp kê tạo đình tăng vâng gia đình trong sắm đình đắp ơi. Độc kiều tinh ngầu mơ thiên pháp dù nư thiên thầy dù nư dù pháp tướng mạ phủ cô đô bơ thiên trường binh ba dù thiên binh thiên dù thiên dù pháp. Bắt đầu dù tơ phá đục cưng thiên thầy dù nư đục thơ đục thơ bảy mừng đục cưng bảy ban đục thơ đình đăng đục cưng đình đi đục thơ kiều đung đục cưng kiều đôi. Tinh gao mơ cân phải năng đồng tinh mơ tê đăng năng cân mơ cân kết mơ kết thẳng quân tâm tê đăng đầu mơ cân tâm mai gà tinh trong tâm mừng với công pháp ơi ơi. Ô, thầy thơ mơ cấp sắc cho nam, thầy cha mơ cấm chữ cho kiều ơi. Tinh cả tinh trong tâm tinh đồng học thực tân bơ pháp kệ tinh pi pi cơ tê phung hương ca tinh bơ trong tâm tinh đồng tâm tô mơ nay người vơi. Mơ nay đinh ca tê phù mơ nay, đinh ca mơ giờ nay bê ca tê phù hương ca tinh trong tâm bê tinh đồng. Bảo cư mơ đinh ca tê phù hương ca tinh bơ trong tâm tinh đồng. Học chất tân pháp kê hùng tăng tê đồng hùng có mơ nay tê tơ còn tăng tê cha còn điều hương ca tinh bơ trong tâm tinh đồng. Chớ tân pháp kê mơ nay người vơi đinh tăng tê đồng tinh võ tê tơ còn tăng tê cha còn điều hương ca tinh bơ trong tâm tinh đồng. Ô, chớ tân pháp kê mơ nay hùng tăng tê đồng hùng võ tinh trong tâm bơ công pháp ơi ơi. Tinh pháp dù chúng đầy đủ, tinh tây dù ngài và đầy đủ. Kiều sinh gao pham dù nư con tam sinh gao mơ nay thiên thầy dù nư dù phạ tương bạ phúc bồ đình đầu thiên trường. Nô kiều tiểu đào trên trên phần binh tinh tăng păng phăn đời binh quân. Đời binh bạ nhà bồ binh quân nhà vàng binh ta tương săn binh quân tương bồ binh bạ còn tam binh quân con hiếu. Bơ binh bạ đung hiếu thiên đô, bơ binh quân còn tam thiên tây, ta tương bạ phúc bồ binh đô thiên trường. Mang gạp kiều đi đi, đưa săn kiều ngay ngay, mang gạp kiều khăng bảy khăng ba, đưa săn kiều khăng năm khăng bơi. Mang gạp kiều khăng bảy pin tùng, đưa săn kiều khăng bơi pin tôi. Tu cái sau tu cái hết rồng, tu đường sau tu đường hết tôi. Đung hiêu gao dăm bạ pay xa, con năm bảo dăm binh dăm thay pay sết. Hơ đai phăng đau ta ti khẩu cung ba, thầy lau xa ti khẩu cung ốc ơ ya. Sết ti khẩu cung khăn, ta ti khẩu cung đáy ơi. Ti dăn tu tu tợ thần sinh, dâng căn tu đân đồng thân ni. Hơ nai gơ thiên pháp mi minh, thầy lau mơ mi minh có tiếng. Đung kiều gao mơ nay ngơi ngơi, mơ nay ngơi gao pháp dù nư. Con năm bảo thiên thầy dù nư dù pháp tướng mạ phúc bồ binh đô thiên trường. Pháp kê mơ dù thiên thiên thầy dù thiên dù pháp, pháp kê dù pháp mơ nay dù bân dù pháp pay ta dù nơ bân đơ pay sết tơ ya. Đêm ma lơ khăn tiêu lô mương bần, đêm binh khăn tiêu tăng mương phá, đêm ma khăn đô phá lô bần. Đêm binh khăn đô bần đô phá ngơi. Mình Bính ꞌmự dưa ꞌnị bính ꞌmá khăn đơi ꞌlô phả pay sa, bính ơi khăn đu băn pay sên. Đong ꞌtẹ ꞌmự ꞌnặm băng bính ꞌmá khăn say, bính quan khăn say khăn lẻo, bính ꞌmá dú ꞌnớ phả dú tiên, kin ꞌlẹo dú ꞌnớ tiên dú phả. Đêm ꞌmá khăn tiếu ꞌlô ꞌmướng băn ꞌna, bính ơi khăn tiếu ꞌtáng ꞌmướng phả, phăm ꞌlẹo khăn ꞌlô phả lỉ lỉ, thoái ꞌlẹo khăn đu băn ngay ngay. Phăm ꞌlẹo khăn đu phả pay sa, thoái ꞌlẹo khăn đu băn pay sên ư. Đêm ꞌmá khắm khảu khai ꞌnặn ꞌna thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ tỉ ꞌmự ꞌnị pô cu lả thon pon thon pô cu tai hung lả sư. Bính ơi khắm khảu khai thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ tỉ bang trên ꞌmự ꞌnị pô cu lả thon pon thon bang trên pô cu tai hung lả sư. Khắm khảu khai ꞌnặn ꞌna thổ công khắm khảu ꞌmự ꞌnặn ꞌnọng ơi thanh vang thổ tỉ. Thổ tỉ ꞌmướng kin ꞌnặm thăng măn báu ꞌcới bớng thái thổ ꞌva kin sa thăng măn ꞌva bớng thái thổ. Kin ꞌnặm thăng măn báu bớng thái ꞌhứ quan kin sa thăng măn ꞌva bớng thái ꞌhứ chu. Khảu khai ban dáng khai cơng ꞌchư bớng lục hiêu đêm bính ꞌluống ꞌtới ꞌna bính ꞌmá ꞌtới đinh bính quan ꞌtới tam bính ꞌmá khăn đung bính quan pay têu. Tơ ꞌnị ꞌluống hiêu tẻo song tham bớng cắp pháp chia ꞌva cắp thái lơ cắp bính thái bính tương bính ꞌva nhà vua bính quan nhà vang. ꞌMự bính ꞌmá ꞌluống hiêu thiên đông bính quan con năm thiên tai tương ꞌmá phục bô lô thiên trường. ꞌMá kiêu lỉ lỉ lư san kiêu ngay ngay ꞌmá kiêu hăng bay hăng ba lư san kiêu hăng năm hăng ꞌmự. ꞌMá kiêu hăng bay pên phong lư ꞌluống kiêu hăng ꞌmự pên tô khắm khảu khai thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ tỉ dú pô cu lả son. Con son dú pô cu tai hung lả sư. Pá nhà cha khảu con bính ꞌluống ꞌmón khảu theo lơ bính ꞌmự ꞌnị con năm khảu theo khảu điêu. Phả bơi dú ꞌnư thiên thái dú phả, phả bơi dú phả hơi hơi soi ba thiên thái dú băn soi khảu. Soi khảu khai ꞌnặn ꞌna thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ tỉ dú pô cu lả son ꞌna con son dú pô cu tai hung lả sư. Chao ꞌva ꞌmướng đêm khảu săm nau đêm bóng đế pét cay ꞌmướng đoàn sang mô vai đoàn nao lục bóc đoàn sang vang đoàn nao lục bóc cơi khăn. Lục lục ꞌva pay têu lục bóc kiêng cương lục ꞌva thiên tan. ꞌMự ꞌnị ơi thiên pháp khảu sang thiên thái khảu sên sên ꞌva ꞌmự tư pô đên mê tư lục đên ꞌna tư nam đên nư. Lục bóc cơi chang lươn ꞌva chang đang tu ơn ꞌmự tư ꞌnị đoàn sang lươn đồng đoàn nó. ꞌMự tí ꞌmự khảu sa lơ ꞌmự cai ꞌmự khảu sa khảu sên tu công khỏi ꞌmí pác ơ khỏi pác lung pác ơ pác lung. Chao lên báu tó păng thăng lên báu nhao nhao pháp ꞌnị báu đảy ꞌnị nao thiên thái ꞌnị nả đảy nả đăng pháp bơi đến ta đưa đường đến sét. Tâm thi ma sa thi đảy hơi pháp đến ta đưa đường đến sét. Ta sô báu pay đảy sét căn báu pay đảy pay pau ơi. Nhăng báu kỉ ngăn chỉ phung thưng, nhăng báu báu kỉ mưng ngăn phung hư. Báu kỉ ngăn báu. Báu kỉ ngăn. Lục ꞌmự ngăn sên păng bang bạc sên cân, báu kỉ ngăn sên cân sên phản, bơ bang bạc cả phung thưng ơi, báu kỉ ngăn phung nộp. Cung ꞌmự bang kỉ, cung ꞌmự kỉ bang bạc ơi, ơi ngăn sên bạc kỉ bang bạc cả sên cân ơi, cung ꞌmự báu kỉ ngăn sên phản, bơ bang bạc phung thưng, báu kỉ ngăn phung ơi. Phung khảu khai thổ công đất tông thanh vang thổ tỉ thổ công ꞌmá khỏi tập ꞌmự lung tăng dăng ꞌmự lung au, ꞌmá au ꞌnọi báu hai, ꞌmá au lai nả quay cha nả chách ơi ơi. Thổ tỉ khai thổ hư trong phả phả cánh cửa đôi bên đáy đôi đáy bên đa ta am. Ăn thổ công này. Đây lắm, cũng chỉ tơ được ăn thổ công này, ꞌmự pay văn sớm, ꞌmự văn con ăn thổ công này, lúc con nó phạt khách con thổ công này mà. Có mẹ thầy mẹ Bảo Thái, có mẹ Thái, cái thổ công này. Làm rồi phạt khách, cái con ấy, khách con thổ công này mà, cái con mẹ Cải, mẹ Thái, mẹ Đắc, mẹ Tảo, mẹ Thái rồi thổ công này, có mẹ Thái rồi thổ công này, lúc con này nè, làm nó lo phạt khách con thổ công này nè. ꞌMự ꞌnị ꞌngứng ꞌminh ꞌnọ khăm mọc ꞌmự thổ công đa quảng, phay ꞌlẹo khăm mọc ꞌmự thổ tỉ đa đôn. căn mà sau thủ công, ók căn mà sau ăn đòi phả khếch, ók khỏi thủ công mà bạn. Phả mà đòi phả khếch, ti thủ công không được ti Việt Nam. Bơ nai ngơi, ƀing lau ók thủ công đa qua, ƀing ngơi khăm ók bơ thủ ti đa qua đa dui. Đinh ngơi khăm khảu khai tao quân, tảy lau khảu đinh chăng ngọ bế bơi. Đinh ngơi khăm khảu khai mơ nai tao quân đinh chăng ngọ bế bơi, ngọ bế pó mơ nai đoàn vang, tao quân đe đoàn nọ. Đêm mau ƀing ngơi khăm khảu khai tao quân đinh chăng ngọ bếp, ngọ bếp phó đoàn giang ngơi, mơ tao quân đoàn tong ngọ bếp quân tao quân ngơi trong vang ca tăng trong găn, chợ pắc ngơi kinh tai bao ngà kinh con. Ngọ bếp mà khay tu trong vang pắc cánh cửa đôi bên này đôi bên nơi đa tam bơi. Mơ nai, phăm đầu khảu mơ nai ngọ bếp pay xa ngập. Mơ nai, thấy lau khăm khảu mơ tao quân pay sệt. Pháp du nư thiên thai du nư du pha, pháp du pha du cường, thiên thai đầu du nư đúc tự đúc tự pay mưng đúc cường pay ban. Pay khỏi cái nơi à? Hướng dẫn cái. Pay khỏi cái nơi à? Sang. Sang. Sang đi. Bớt khỏi, pay khỏi cái nơi à? Sang. Sang. Ai đây? Cái nơi. Ai đây? Không có gì đâu. Mua phế thải. Ừ. Cái đấy còn mà tặng áo tổ thôn đi. Mà đấy còn mà áo tổ thôn vào khang nhà là dưới vườn đi. Ở dưới vườn đi. Ở dưới vườn đi, khang vào đấy nhặt đi. Ở chuồng gà ấy, nhà bếp ấy. Ngọ bếp khay tu cửa trong phác phác cánh cửa đôi bên hai đôi bên đa tam bơi. Ở bếp ấy. Ở bếp. Ở bếp ra bếp mà nhặt, ở bếp đầy hết. Ở xung quanh nhà đầy hết. Hôm qua mà không vào lấy bán cho người khác đó. Đêm mà khăm mơ nai khảu khai tao quân đinh chăng ngọ bếp bê ngơi, ngọ bếp phó đoàn tang tao là quân đoàn thang ơi. Mơ nai ơi, đêm mà khăm khảu khai đăm phường, đăm mơ phường, ƀing đầu khăm khảu mơng đăm tụ. Ƀing ngơi khăm khảu khai đăm phường mơng ngơi đăm tô pô đăm mọ đoàn giang đăm ca thiên đoàn mọ pô đăm mê nai pô cai mê côn căng măt tù tin ca thiên đoàn nọ. Mơ khăn khai nang đông mơng nang chạy nang căng chép pết nang quân đăm quân đăm trên bên ơi ai à. Môi pô đăm công pháo cóc khay nang chu ký chưng ta nang song tai chưng kiền. Nang chung ký kin ta song tai kin đăm mây ngà. Kin đăm thăng măn bóc bơng thải tu mà kin sa thăng măn và bơng thải tu. Phả mơi khảu mơ nai pô đăm pay xa, thầy nai khảu mơ nai ca tiền pay xe tươi. Kơ cai ban vai cai cơng chơ vâng đô kiều để minh đương tê na minh mà tơi đinh minh quan tê ta minh mà cẩn đông minh quan pay tê. Nơ nai lục hiếu tiêu tổng tam bơng có pháp chia bạc thủ thầy cả minh thầy bình thường minh mà nhà vua bình quân nhà vang. Mà minh mà nông hiếu thiên lương minh quan con làm trên tay tướng mà phú bô lô tin trường. Bình nhà cha mà khâu con bình đuốc mọt khâu thiêu bình con làm khâu lêu. Mà kiêu li li lư san kiêu ngày ngày mà kiêu ăn bay hàng ba lư san kiêu hàng làm ăn mười. Khăm khảu khai đăm phường khăm khảu mơng đăm tu. Mơ nai ơi lăm ngốt văn chip ba tài đài lô tơ nai chính dung tì tài đài. Tài đi ơi lúc bóc ơi chàng lươn lúc ba chàng lăng. Mơ lúc bóc tên cơ nó ba tên than lúc bóc chàng lươn ba chàng lăng. Chính dung tì tô thái mơng tô pháp có pháp kê mê thái lô. Có pháp ơ hư tăng nhân thái hư có pháp tàng mơng cương tăng bản pháp tùy thái thái dụ quang. Ô, mơ tơ nai mi pháp khảu sa thái thiên khảu sét pháp cương nam thiên thái cương nhiều. Pháp nai du Trung Quốc khảu ma Trung Hoa ma khảu pháp đúc thơ pay mơng đúc cương pay ban. Sét đao mơ đúc bóc tên cương đúc ba tên than đúc bóc tăng lươn ba chàng đăng sét đao mơ pô đăng. Au chắng cà then, au chêng đăm khe se còn đăm bọn se theo. Ô, mà tên ra này người cũng chính ba pô đăm khay păng lông ba khay păng nung cả tông lên vô tổ păng khăm lên vô tổ nhau. Mà giờ này nhau thiên pháp bồ đây đô nhau thiên tay na đảy na năng pháp ta bò khóc bò hô là tham tí mà xả tí đây tắp tí hơi cũng hăng xả tí hơi cũng đây. Ô, giờ này khỏi khay păng lông ba khay păng nung cả tông lên vô tổ păng năng lên vô tổ nhau. Nhau pháp mơ đô đây nhau thiên tay na đang. Sẽ đào nhau dốc tí mạch tùm du cai mạch tí hơn gà kỳ phong hơn luông kỳ vàng hơn gà lô vàng hơn luông lũ cốc. Bằng khăn khai năng đôm mương thầy nàng nàng khăn kép pê nàng quân tâm còn tâm dễ phê. Ô, tỉ hờ mờ nông khai pẩn cô nông phong mù nàn nung tí bù đai nông cơm buông khảo mơ này. Nông cải mừng coi khai pháp nông ba khai vạm nông tam mò tí mò phê tam mò phải mà phải thế. Thả bảo tông mau khảo là khơi mờ giờ này hơi hơi cũng chính ba hơi. Mờ tên này coi thản chản tán chính tán đồng này tán đa khai đàn bù tán chính yên vô trần pháp hơi đến ta lời đồng đến xí.